Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry Mahirap M. makalimutan, Henry M. sa morning hirit. Gising na! Morning hirit na! Kasama si Henry Maceda. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Magkape kita with BP Henry na rin happy. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinkion, tutok lang sa DCGB, una gastabanggi, la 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 la. La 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 la. La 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 la. BP Henry and DCGB and idol me. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. If I should call you up, Yes, yes, yo. Good morning, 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 good morning. Pilipinas, mga Bicolano, sa manapartikan mundo. Welcome po sa programa niya tong Morning Hirit sa DCGB. Balls of fire. Kasabay niya to mga tugang si June Apulis sa Technical Department sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, sa Manibela Boy Mata, sa Luwas Mega Force Patrol, sa panginot po ni Chief of Reporters Jimmy Nazalita, Karen Ala, Joshua Bino, Al Armario Asin, Jomar Bien. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning, digdi po sa DCGV. Good morning na Pilipinas. Hello. Good morning po sa mga may birthday ngunyan. Happy birthday. Tabi Enero 13 na tabi ngunyan aldaw na Lunes. Ngunyan tabing aldaw. Sige daw. Grabeng auto yun dyan sa luwas. Yun, nag-agi ka ngunyan sa luwas yun. Grabeng auto ah. Grabe ang bus, ang parking hanggang na digdi sa may... Hanggang na digdi sa may kuhan sa may inutan kan Kabangan Elementary School. Kabangan Elementary School, nailing ko so mga kwaninda, nailing ko tabi sa endang mga bikulo na igwa kipig-apod na National Rally for Peace. National Rally for Peace. Yun na tabi ang gigibuhon digdi sa kwan. Digdi sa Legazpi City dyan sa Sawangan Park. Kan sa tuyang mga tugang sa Iglesia ni Cristo. Nailing ko tabi dyan sa enda kayang kapilya sa Kabangan. Ang tawong niyan preparado mo na may dakulaon na placard dyan, National Rally for Peace, Bela sudsudan na aga kayan. Gigibuhon dyan mga tugang sa Sawangan Park, kang Legazpi City, kaya ilingon tatabi ang sitwasyon. Tamparada dyan, hanggang digdi sa Rizal Street, gari buong palibot dyan, kan sa Sawangan Park, tasabi, estimated at tabi na matinder, mga tugang more or less 30,000 dyan na mga persona sa sinabi ng rally, National Rally for Peace. Hindi ko alam kung anong katuyuhan kan. Siguro mas maray na makuha kan mga pag-iribata kung anong katuyuhan kan kang grupo para mga tugang magkaigwa tabi nin kwan, para magkaigwa nin magayon taanin ang katuyuhan kang National Rally for Peace. Baka may mga hauron lamang kita dyan. Alright? Sige, aramon ta na mga tugangan, mga buwan namanong report. Hali po dyan sa luwas, nasa linya ang Mega Force Patrol. Nanginginot po si Chief of Reporter Jimmy Nazalita. Jim, good morning Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Belated happy birthday. Yes. Sigan, uran hanggang sa mga oras na ini. Minapon doon sa nakilit na Nanggad. minuto. Balik na naman. Talagang palbag ng marayan sa tuyang mga kabubuldan. Kaya pasiguro sa mga nag-i-register sa mga gilid kay mga halangkaw na lugar. Bulod.
Mientras tanto, BBP, pasiring kita sa mga istoryang nakakalap niya to. Pinanginutan kaso hapon ni PNP Provincial Director Police Colonel Julius Añonevo, kasarabayan ko Melek Philippine Army, ang kick-off o paglaog sa periodo kan eleksyon konsay ng simultaneous checkpoint as in gun ban nakabandera na ta BBP. Aha. Kato yan kanina masigurong matrangkilo ang nagraraning eleksyon kung kaya may mga ipinapautob ng COMELEC ipapautob ng COMELEC checkpoint as in gun ban por sundo. Totalmente matapos ang eleksyon sa Mayo. Biging ganyar kan liderato kan PNP Digdi Salbay na makipagtabangan ang publiko sa mga otoridad, makipagkooperar kada bis na may maagihan checkpoint kung iguang lunadan mag-minor o magpundo sa checkpoint asin kung kinakaipuan pahiling nin mga dokumento siring kan lisensya, rehistro, makipagkooperar sa mga otoridad para dainin anuman na mga kaulangan o problema. Sa ligaw, nakaulay kan di si GB News, si Chief of Police, Police Colonel Herminio Olivares, ang doktrina sa Sainda, plain IO sa mga bihikulo, iyo ang kasuguan sa mga nagkonduser ng checkpoint, alagad kung may kakaibang hiro, natural, mapipiritan ang mga pulis mag-recase sa depende sa sitwasyon. Kasunma, nationwide kick-off sila simultaneous si Piglansar, ang siring na mandato kan COMELEC sa PNP, katabang Philippine Army, ang mga kasunod kini na aldaw, diskresyon na kan labang Chief of Police ta BBP kung naari na lugar, asin anong oras, ikukonduser ang mga checkpoint. So expected, poon ngunyan, iguanan nin mga posible magkakaaragihan ng mga checkpoint, depende sa schedule kan sarong lugar, sa liderato kan mga nakakasakop na Chief of Police. Dangugo niya to si Police Lieutenant Colonel Herminio Olivares, Chief of Police Canligao City. January 12, 2025, start na po yung ating COMELEC checkpoint and onwards until the full duration of the election. Yes po, simultaneous po yung kick-off natin, buong Pilipinas po yan. Then afterwards, na po yan, discretionary na po sa ating mga police stations. O kung saan, kay anong oras naman. Yes, yung po police na yan. Yes po. Sa pagdating naman sa gun ban, sir, anong mga protocol na rin? As usual po, no, yung atin pong guidelines sa ating gun ban, no? So, mayroon lamang pong inaalaw na mga personalidad para po sa pagdadala ng kanilang mga baril, lisensyadong baril sa labas ng kanilang mga tahanan. At yan po ay naka-enclose sa ating COMELEC resolution number 11067. Ito po ay promulgated last September 25, 2024. Yan ang tingog ka na Chief of Police Canligao City PNP ta BBP. Yes, Yan ang sa to yung mga dagdag na impormasyon. Abangan taon-taon na iba pa ng mga impormasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, James, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, nasa linyaman mga tugang bareta ni Karen Ala. Karen, good morning. Come in. Yes, good morning, Tabi VP. Belated happy birthday. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag na bareta, sa prioridad man giraray kan gobyerno provincial kan Albay. Paagi kan Albay Provincial Agriculture's Office. Pangkabuhayan, tataw asin suporta sa mga irelokar na mga nagkapilang residentes ng Barangay Burabud-Libon, Albay na apektaran kan massive landslide dulot kan Bagyong Christine. Sigol ini sa tagapamayo kan Provincial Agriculture's Office na si Madam Cheryl Riveta, takod kang pagpursigi kan Provincial, marikas na pagparelocate kan mga taga-Burabud na nadanyaran sa mga kaharungan. Payag ni Provincial Agriculturist Riveta, nakadepende man tabi giraray VP sa Inda, ang gusto nindang livelihood upang kabuhayan. Lagad susugdigdi, nakahanda man sindo sa funding o pagtao-fundo sa mga ini, ngani suportaran ang gusto nindang klase nin pangkabuhayan. Dagdag pa ni Rebeta, dahil tasindaman ang mayor na nasa likod kan pangkabuhayan kan mga ini, gusto nindang i-promotori sa Inda, ang agricultural management, agi kan pagturo sa Inda, magtanong nin mga kurakding o mushrooms na pamuso pati digdi sa to sa Bicol. Kanila pagsinda na kapag patubo na kay ni VP, ang Provincial Agriculture ang mabakal kay ni Sainda paglinag din daw ni sa kadiwa ng Pangulo. Lagad sinabi ni Rebeta na dahil man may prioridad baga muna ang provincial na i-relocate, is
limang nagsabing may pribadong lote, inuman munan, inunoto ninda na matawan ng tulos din pangkabuhayan soon as possible na ma-validate na ito sa indang official na relocation site. Tatandaan magatabi VP, nilot ng sinabi kang probinsyal na kung sisay sa mga residentes ang igwan ng pribadong lote, ang priority na matawanan in housing unit, ilang parte kan pagparelocate kan mga ini, ang pag-apero sa relocation sa mga ini, tabang pangkabuhayan man, susaro sa mga permisan nindang itaw digdi, gulping na apektaran sa mga karungan kan uminaging bagyong Christine dahil kan landslide. Kanta BVP ang dagdag na baleta. Greetings from Mobile Unit, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa Luwas, ha? O balik na po ngunyan ang kwan, balik na ngunyan ang trabaho, ha? Sa mga opisina kan, sa bagay, hindi man baga na-suspender so trabaho masyado. Pwedeng mari ang panahon ngunyan, tapos ang pag-asa, kung ano po ang magiging sitwasyon ng panahon. Mientras tanto, duman na kita kay Pading Al Armario. Hello Pading Al, good morning, come in. Thank you so much, Paday. Good morning. Maghapon, inabot Banggi, siyam na mga barangay digdi sa southern part kan Legazpi ang pinaugma kasudma ni dating Congressman Christopher as in APG team na naonin mga food magpuon sa Barangay Buena Vista, San Francisco, Kagbakong, Mariis, Bunker 1, Imalnod, Bagakay, Humapon, asin Barangay Mariawa. Pinaliwanag ni Ko na bako ini hali sa gobyerno, kundi personal niyang gastos, parte pa kan regalo, kan minaging Pasko. Pinaliwanag niya man ang nagkakapirang issues na nagtataonin kalibungan sa mga residente. Nagkakapiraman na aspirante sa APG team, asenso para sa Gabos, sa panginot ni Liga President Siam Ismael, asin iba pa ang tinawan man pagkakataon na magpakataram. Bagay na ikinaugmaman kan mga residente, dahil at least ang mga paliwanag na ini nasabutan ninda asin nagpakaresibiman hindi na regalo alay sa personal na esfuerzos ni dating Congressman Christopher Kitoko. Iyan pa niyan bungkaras kan informasyon digdi sa southern part kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you, Paringal, sa report. Hali dyan sa Luwas. Sandali lang po at aramon ta daw ang latest na forecast sa kamugtakan kang panahon. Pasensya na kamot. Tabi dyan taga-surusabit pa dyan ang satuyang halunan. Kaso apor gabi. So maringata, marayban talaga pag may agum kang mapinadaba ano dyan. Sabadong Banggi, pigkoro kalento na ako, pigsip po na ako. Pag Domingo, lalo na Junior, bata birthday ko kasawapon. Makusugunon sa uran. Ngunya na aga, medyo maray-maray ang pamati ko. Iba talaga pag masinunod sa agong. Papadabaong ka man talaga. Dahil lang ako pwede magpara ngarak ka kimakusog-kusog. Taba ka may ibulsitig di sa mikropono. Iba man talaga. Oy, Chates. Ano yan? Ate Tess, opinya. Igwa na po. Ang bigapot mo kung may trabaho. Igwa na po. Klase, lalo ng igwa. Good morning, tabi kay Jaime Reforzado ng Alumon, Pulanggi, Albay. Sige daw. Aramon ta daw mga tugang an. Madali lang ano, Tam. Ano yun Apunan po ng pag-asa. Aramon ta mo na ang latest na kamugtakan kang panahon. Kunyan tabing aldaw. Hay, naso pag-asa na. Ay, naiko po. Madali lang. Dahil ikon tamon ang pag-asa. Pag-asa, yan. Ito na. Okay, alas 5:26 pa sana. Oras po mga tugang sa Pilipinas. Tabi nagharapot na kaya kung ano daan tabi ang kamugtakan kang panahon. Baka... Good morning. Good morning po.
Pwede po pa-standby. Nasa interview po. Ay, sige, okay. Sige po. Thank you. Standby lang po ako. Halatong ko lang. Okay, thank you. Okay. O di, iba man, may parasim bagyo na iba do. May parasimbag na iba. O anyway, sige po, totoo lang hata. Nasa forecast patabi ang pag-asa para sa kamugtakan kang panahon. So may mga birthday po dyan. I-text na po nindon mga birthday greetings nindot na papasadahan ta yan. Mga tugang pagkatapos kan headlines ni Pading Mardila. Hali po dyan sa newsroom. Good morning, Igwang National Rally for Peace sa Sawangan. Ano may klase, ano po ang layunin kaan? Yan po ipapahiling ta sa mga pag-iriba ta dyan, mga tugang sa tuya tabi na mga pag-iriba tabi ngunyan aldaw ta yan po pinag-organisar kang sa tuyang mga tugang sa sa Iglesia ni Cristo. Yan, mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, ha. Good morning, Tabi. Happy listening. Ay, good morning daw sa mga listeners. Sabi ni Madam Bilindawi, yan, ng CMD. Anong oras po yung start ng event ng Iglesia? Sabi, 8 o'clock ha. Sa ako tabing informasyon, alas 8 da tabi ang puon, ha. Happy birthday kay Marcy Papillo from Delia, Pamplona ng Baliti. Yan. Belated happy birthday, Tabi. Oy, at sabi ni si Kuya Benz, yan, ha. All right. Good morning kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili Asejo, Cora Yalubit, and kay Monte. Salamat, amigo. Good morning man kay Kuya Jonas Rosal. Okay. Didi po mga tugang sa tuya na programa. I-text po mamaya lang. Mga birthday greetings, Tabi. Didi po sa tuya na programa tapapasadahan ta iyan. Ngunyan tabing aldaw. Okay, sige. Alright. Halin sa pag-asa. May kaurong pagayod. May kaurong pa. Ay, nawara. Ay, sandali lang Ayan, sandali. Ibaba ko na lugod-lugod dito. Inutong ko na nga si Pading Mar. Inutong ko na si Pading Mar para sa mga headlines sa Lado National. Dahil lang 5:30 na. Front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Ramon tanawin mga headlines ko niyan. Good morning, Pading Mar. Ano ang latest dyan? Go ahead. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Daing laog mo ng BP na face-to-face. Daing laog sa face-to-face sa Albay. Iyo, mananggad na ako ko. Dahil duman sa ining national rally. Roger, may for peace. direktiba ka na pinaluwa si Governor Glendaong Bonggao. Lagi pang simana. O levels yan pare? O levels? O tapati nga sa Bicol University na danguguday pa mang klase mo yan. Tapig antisiparan so pagkulang nin mga behikulo. Iyo. Uya na bagay kilana. Uy, magdakulo na bus? Iyo. Dakulo na jeep? Kasabago pag-agi ko hanggang duman sa sa may Bonot. Dakol na mga bus, buda mga jeep. So digdi sa may kanto kan Ramon Santos. Yan. Dakulon man ang mga bus, buda mga jeep. Nationwide pala din niya. Pag-agi ko digdi sa may Tekto, Rizal. Hanggang papalaw din sa Tatuya sa Imperial Court. Dakulon ng mga bus. Simultaneous ni pala nationwide? Iyo. Simultaneous sa BBB. Pero sa Bicol, ligdi sa Legazpi. Parang ko sa ibang mga lugar BP. Pero sa Masbate, igwang nailing ako na feed. Suspendido man naman ang klase dahil dyan sa national rally. Okay. Tanto sa ibang headlines ko niyan, tulong weather system. Padagos na magdadara ni mga paguran sa Pilipinas siguro sa pag-asa. Apat katawo kinunkun sa karsel sa pagsuway sa election gun ban sa primerong aldaw pa sa nakan-implementasyon kay nisigon sa PNP. Walang gutom kitchen kan DSWD. Target ilansar sa mga probinsya kaibanan ng Bicol Region. Laging disiplinado sa pagkamot sa nasyon asin mawot o kayaan mawot na Presidente Bongbong Marcos kunya na 2025. Pag-control sa inflation, mantinidong urgent national concern ka mga Pinoy,
sigon sa Okta Research. Bantang mga nakinabang sa walang gutom food stamp umilabot sa 300,000 sigon sa DSWD. Gigibon na ng 400,000 ang unya na taon asin duduga nga pa sa masunod na taon. Menos tantong single-digit poverty rate kayang abuton sa 2028 sigon sa DSWD. Presidente Bongbong Marcos kumpiyansa na magkakamtan ang upper middle income status ngunya na taon. 137,000 na college students maresibi in kas aid hali sa tulong-dunong program kang gobyerno. Pagtugang sa mga benepisyo kan PhilHealth isinulong sa Kamara de Representantes. Mantang serye ng pandudukot sa mga Chinese nationals posibleng may kinaraman sa Pogo ban sa PNP. ILG Secretary John P. Remulla gustong pakusugon ang mga inspeksyon para dagos ng makurtar ang Pogo operations sa nasyon. So far yung BP ang mga headlines ko niyan, mantang dungan sa California 13 na anagadan sa pagkapadagos kan wildfire sa nasambit na lugar. May duwa man na tren na nagpanggaan sa France as in 50 mga nagkairirido. Okay, BP ang mga headlines ko niya na pagkaaga. Ito diyang POS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo, POS nila, 24/7 konektado kung mas kinaing load. From Newspace, yun po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Right, sige. O ni mananggad may pinadara sa kuya si amigong Jerbailon, boda si Manong Roderick Mendoza, may kinaraman digdi sa advisory tabi ni Governor Glenda Bongao, ha? Suspension of face-to-face classes and provision of alternative work, arrangement in light of Iglesia ni Cristo National Rally for Peace. Imagine na, suspendido talaga. Ha? Due to the anticipated scarcity of public transportation related to Iglesia ni Cristo National Rally for Peace, the PDRMC APSEMO hereby orders the suspension of face-to-face classes at all levels for both private and public schools province-wide on January 13, 2025. Schools shall adopt alternative learning modalities. Face-to-face classes shall resume on January 14, 2025. Employees affected by transportation disruptions may be allowed to work from home on January 13 at the discretion of the employer, management, or head of office. Pirmado, Baby Glenda Bongao, Acting Governor and PDRRMC Chair. Yan. Yan, Tabi. Thank you, Tabi. Manong Rick. At saka kay amigong Jerbailon. Sa sa tuyang kopya, may kinaraman po sa siring na bagay. Good morning, Tabi. Sir Leonito Gaviria, maray na aga sa imo. Okay, sige, balikan ta muna sa pag-asa. Taramon ta daw tabi ang latest sa taya ng panahon. Digdi po mga tugang sa Bicol Region. Pasensya na kamot, medyo pungag-pungag pa kita, ha. Grabe kay ansipon ko kan Sabadong Banggi. Budak ka so hapon, ha. Siguro dahil sa lipot, budak sa padagos na pag-uran. Medyo na uran-uran ang kita paminsan. Hello? Ay, hindi pa po, sir, tapos yung interview. Ay, hindi pa po tapos? Oo, okay. Tawag na lang po ako uli. Malapit na po. Matapos. Malapit na? Hintayin ko na lang? Sige po. Sige. Apo, thank you. Ang haba naman. Sino kaya? Yan kaya po na pag-asa, digdi sa Legazpi, Southern Luzon yan, John. Karakul dyan ka nag-apod, Southern Luzon yan eh. Kaya sabihin, bako lang din sa Bicol ang pwedeng mag-apo dyan, pati sa ibang mga lugar, tabi sa Southern Luzon, pwede pong mag-communicate dyan para tabi mag-inquire sa kamugtakan kan panahon. Yan. Okay, diyo tabi yan ang alat-alat nung tatamali na matapos. Tabi alas 5:37 na. Hello?
Ay, Hello po. hello, Sir Ariel. Yes po. Aya, Good morning. apo, on air ka na po sa Tuya Tabi na estasyon sa DCGB. Go ahead na po para sa latest forecast ngunyan aldaw. Maray na aga po. Dagos po na nakakaapekto ang shear line sa didi po sa Southern Luzon pati naman sa eastern section kang Visayas. Sa northeast monsoon ang nakakaapekto man po sa ibang parte kang Luzon. Dahil sa shear line, ang Kabikulan, padagos man na makakaigwan ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uran. As in mga pulong-pulong pagkilat pagdaguldol. Kung sa imposible pa man ng mga pagbaha o pag-uo ng daga dahil naman sa mga katamtaman na kuminsan may makusog na pag-uran. Iguam na kabanderang gale warning sa mga kadagatan kang Camarines Norte, Northern Coast kang Camarines Sur, pati naman sa Northern as in Eastern Coast kang Catanduanes, as in sa Eastern Coast kang Albay, pati naman sa Eastern Coast kang Sorsogon. Kung kaya pinapatanidan ng mga nagagamit ng mga saralitas sa sakyang pandagat na iwasan na muna magpalaot sa mga nasambit na kadagatan. Ang tinatayang agwat kang temperatura ngunyan sa maghapon, 23 hanggang 28 ang taas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:11 ninaga, masulno pa dyan alas 5:37 nin hapon. Alididi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Oh, so anong pinaasahan tabi sa Ariel ngunyan aldaw? Magiging mauran man girara yan, no? Tama? General po, magiging mauran pa man girara yan sa tuyang panahon. May mga inaasan pa man girara kita mga katamtaman hanggang sa makusog na, minsan may mga makusog pa man girara na pag-uran. Oho. Ay, Yes po. may kompo kita? Garo rainfall warning signal? Sa ngunyan po makikita ng heavy rainfall warning dito sa sa Bicol as of this moment. Pero sa to pwede mo monitor kung ma-issue kita sa mga masunod na oras kung makaigwa po ng mga significant rainfall. I see. Okay. So hiling-hiling untud kon sitwasyon. Anyway, hanggang haloy-haloy ining namamati antang shearline na yaon sa Bicol area, no? Ayun po, actually yung kaya talagang karakteristik ang shear line. Nag-oscillate siya, nataas na baba. Minsan, nagluluya man ang mga pag-uran kaya. Depende po sa kusog man kang kang amihan. Opo. Nalawban na hanggang sa aga may padagos na makakaigwa ng dakulang epekto ang shear line dito sa sa Bicol. Oo. I see. Okay. Sige, Sir Ariel, salamat pong maray. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po. Okay, thank you mga tugang. Yan po ang latest sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa DOST. Yan. Okay, sige na po i-text na mga tugang yan. Ang mga birthday greetings, papasadahan ta na po. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. We got a gift for you. We got a gift. Happy birthday po sa mga birthday celebrants natin. Sandali lang, Karen. Pakicheck na tabi yun sa DCGB Live app. Dahil niya nakukuha. So sabi ka ng texter ta. Good morning. Marayon ang program implementation ni Cap Glenn. Umagid sa policies niya sa ibang bansa. Congrats, Cap Glenn, sa Bilog na Barangay Council. Yan. Alright. Sige. Good morning pa. Okay na to. Good morning, Tabi Henry M. Okay. Sige. Sana tumigil lang ulan sa buong Bicol region. Buti pa sa ibang Northern Luzon. Malamig pero walang ulan. Yung ani po yan, ha? Belated happy birthday kay Salin Donggol ng Gabawan, Daraga, sabi ni Ate Miletro Brigado ng Pag-asa. Good morning, Tabi, kay Miss LC Mallorca. Yan. Balikan ta daw ang report ni Karen. Hali dyan sa luwas. Karen, good morning.
VP Henry, lokasyon niya to yaon tabi kita digdi sa may Sawangan Park kung sa indigdigigiboon ang National Rally for Peace composed of mga iglesia ni Cristo. Actually tabi VP, matawo na tabi digdi napapano na ining digding sa may Sawangan Park ki mga bus, ki mga partisipante. Hello. Go ahead. Medyo maluyan na signal digdi kita matawo na nga nito. Oo. Hello, Karen. Go ahead. Oh. Karen? Wala na. Karen? Nawala. Nawala. Grabe ng tao da duman. Baka lamang may makauron duman si Karen. Tagusutang maaraman kung ano ang layunin. Ano ang layunin kapag apod na National Rally for Peace? Gusto nating malaman kung bakit nagkakaroon ng ganyang lakdang, mga ganong lakdang. Excuse me po. Gusto nating malaman kung bakit may mga pag-organisa na ang ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Yan. Diba? Tama. Kaya, simultaneous yan, baka lamang may makauron mo yan si Karen. Hello? Yes, VP, hello, VP. Nagbabalik po kita. Actually, may nakuha na kitang taga-Iglesia ni Cristo na matagauron sa bagay ni Mr. Mark Sares po sa mga participants sa rally. Sir, magaling na aga po from DCGB po. Sir, ano po ang inyong purpose sa pag-sali dito sa rally? Ano po yung... Siyempre, bilang Iglesia ni Cristo, gusto namin na magawa kung ano yung tama, no, para sa bansa natin. Kasi sa ngayon, ang nagiging problema, nagkakagulo ang mga leaders natin. Hindi nauuna yung dapat unahin para sa ikabubuti ng bansa. Kaya nang manawagan ng Iglesia ni Cristo na ganitong National Rally for Peace, na yun nga yung parang battle cry ng INC, yung peace or kapayapaan, nakipagkaisa ako as member ng Iglesia ni Cristo. Mahalaga yun para sa amin kasi para sa amin, mababaliwala lahat yung ginagawa ng pamahalaan kung hindi naman nagkakaisa at kung hindi sila nagkakasundo. So sa dami ng problema ng bansa, sa matinding kahirapan, sa matinding kalamidad, lalo dito sa Bicol region, sobrang daming dapat asikasuhin na yung sanang pondo ng gobyerno ay itulong na lang sa mga nangangailangan talaga. Hindi doon sa mga pag-aaway-awayan nila ng mga politiko. Mas mabuti na itong ganito, maiparating ng bawat citizen na kakaanib sa Iglesia ni Cristo, pati ng mga nakikipagkaisa sa amin na hindi rin Iglesia ni Cristo, na ang dapat unahin ay pagkakasundo, kapayapaan, pagkakaisa. Doon po kami. Oo. Hello, sir. Yes po. Si Henry po ito sa DCGB. Ano po, pwede pong malaman sir ang first name nyo, pangalan? Mark Suarez po. Sir Mark, Bicolano po kayo? O ano? Hindi po Tagalog. Okay lang po sir. Okay. Anyway, salamat po sa oras mo sa DCGB ha. And thank you po sa... Thank you so much po sa inyo. More power. Opo. Gusto lang namin sir, i-clarify kayo sinasabi mo na parang para sa pagkakasundo-sundo ng ating mga líderes. Tama ba? May connection ito sa mga hindi pagkakasundo o bangayan ng ating mga elected official sa mga nakaupo sa mga national positions? Ang mahalaga kasi ay pagkakaisa. Opo. So pag sinabing pagkakaisa at kapayapaan, meron kasing mga hindi pagkakaunawaan at aware tayong lahat yan. Every Pilipino alam yan. Hindi na natin kailangan pang halukayin yan. Alam ng lahat yan. Opo. So ang sinisigaw natin, ang ating ipinapahayag dito,
ang pinakamahalaga kapayapaan. Yes. Yun lang naman po yun. Magandang sinabi nyo yan, sir, ano? At saka, di ba, kasi ang mga latest ngayong taon yata, first quarter, mukhang magkakaroon ng pag-uusad yung impeachment po ni Vice President Sara Duterte. Wala na kaming... Ang sa amin talaga ito lang. Itong araw na ito, inilaan namin para ipahayag ng gusto namin ay kapayapaan ng bansa. Very good, sir. Magandang layunin po ninyo. Regardless kung ano pa man yan, dapat mapunta tayo sa kapayapaan at pagkakaisa. Yes, regardless. Ano ba yung religious affiliation po? Yes. Ano man po ang paniniwala natin. Basta nagkasundo tayo sa kapayapaan at pagkakaisa. Welcome po sila na pumunta dito. Opo. Sir, itong pag-organisa ninyo, simultaneous ba itong nationwide? Ang alam ko po, hindi naman ako organizer, no? Apa. Pero ang alam ko po ay may 13 venues nationwide po ito. Ayun. So pwede nyo rin siyang ma-trace po sa social media. Ano po, kalat na siya. Apo. Sa Bicol region po, dito lang sa Legazpi tayo? Yun ang alam ko po. Opo. Pero baka meron din pong iba pa. Siyempre limited yung alam ko po. Yeah, opo. Anyway po, good luck po sa inyo at nakikiisa ho kami sa layunin ninyo na magkaroon tayo ng kapayapaan at pagkakaisa po sa ating bansa, sir. Thank you so much, TVGB. Thank you so much. Opo, okay. Karen? Sir, maraming salamat. Sir, sige. Yes, Karen, Actually, salamat. DP Henry, di talaga alintana digdi sa mga tao, sa mga partisipantes na mauran-uran na panahon. And actually, maparuson sa mga alas kadakol na mga test, antig paparus-parus na so atos content. Pero sa ito alintana sa inda, talagang susog sa mga nakauran kang mga partisipantes digdi sa Iglesia ni Cristo, ipaglalaban ninda ang event na ini sa panawagan na ni sa peace. Opo, Karen, pakidescribe mo daw tabi kang sitwasyon dyan sa Sawangan Park. Tedo kita ki-description, kumusta ang kadaklan sa mga parantabay aram ang topographic and location ka na Sawangan Park. Hanggang sa nangunyan an tanbay kandakul na tao dyan? Nakatiripon lang tabi ini DP, digdi sa may malawak kumbaga tabi na park, hanggang duman sa may food park, duman sa designated natin titindahan ki mga street food, kung matatandaan mo. Kung tabi digdi sa may Bureau of Fire Protection, yung digdi nag-aaralan ang mga tao magtuon ang nasabing event. Sabi ini DP nakaputi, and then ang naka-imprint sa isang white t-shirt is National Rally for Peace. Kasabay kayan, may mga naiiling kitang mga placard na puti na may mga nakasulat na aming kahilingan, kapayapaan ng bayan. Ang iba man tabi DP, may nakasulat na kapayapaan ang hamihiling. Ang iba, servisyo, wag sariling benepisyo. Ang iba, may naiiling man tabi kita na kapayapaan, hindi pamumulitika. Okay. Ano kapayapaan at hindi pamumulitika. Pamumulitika. So, may mga bit-bit sindang placards dyan, ano? Roger, tabi VP. Okay. Ano ang klase dyan? Anong sitwasyon dyan? May stage ba? May sound system ba? Ano tabi ang sitwasyon dyan, Karen? Roger, tabi VP. May stage siyang kakulaon VP. Sign hampang ang stage. Hindi lang tabi VP sa may Ampangkang Bureau of Fire Protection. And for now, nag-preparar pa lang sindagan sa indang sound system, nag-sulat sound check pa lang, habang ang mga tao is nakarampang dumanagalat para mag-start sining nasabing event. Pero ang mga bus, DVP kadakol, grabe talaga ang mga bus, nagataray-taya na pa-arabot-abot na, the same man sa mga tao na ma-participate digdi sa nasabing event. Anong tinampo from Embarcadero to Puro? Closed siya o open siya ngunyan, tabi, Karen? Open tabi VP. Inibaga tabi VP sa tinampo digdi sa padapdap. Open pa siya. Digdi mo sinailing nagbabaraba ang mga bus. Digdi nag-araki. I see. Okay. Pero ang left and right side kantina mo may nakapark ba o dae? May tamagan VP. Yan natin ang puhaling Embarcadero to Puro. May nakapark dyan? Roger, tabi VP. Roger. Tanailing ko kaya. So, kasi bago nagihan ko, so parking hanggang digdi sa may Kabangan, ginutang ng Kabangan Elementary School sa Rizal Street, going to Legazpi.
Then going dyan sa may Tectone, pasiring man duman sa may Bunot area sa sa may Sentro Okay. Canligaspi, ang parking Roger, space. sabi. Opo, dito. Okay. Anong oras dama po ng programa dyan? Kung tati sa konfirmasyon ta, alas 8 da tabi dito. Alas 8, ano? Sana de magparaoran Ani makabuhay Roger, luman sabi sinda dito. dyan sa indang pangapunan para sa kapayapaan at pagkakaisa. Roger, tabi dito. Mhm. Ayan, Okay. tabi dito, informasyon, hanidik sa Sawangan Park, sa National Rally for Oo, Peace. Kuan Karen, ano kumusta observation mo kang kanyan? So, siyempre may dapat igo diyan kinagmamanihar kang kuan, may traffic, di ba? May nagta-traffic. Buda May mga may naiinig- ano pa ang mga para sa naiinig magkagurbot diyan kung diyan kinagmamantiner. Opo, VP. Actually, ang naiiling ko pa lang is mga kapulisan. Tuman pagbaba ni Tabi VP, pag sa may nag-landslide na sa Sleeping Lion, may sawa akong pulis na naiiling na dahil ngayon ako mo mag-run kita. Delikado nga yung area. Gabos talaga, tigpapatirikon, digit sa may park mismo. Aha. Sa delikado nga itong area. Pero ang mga naiiling ko pa lang talaga Tabi VP, mga pulis and mga from PRO 5 Tabi VP. Ayun, oo. Takasub, bago pag-agi ko, igwa ki mga sumalagmamanihara, siguro mga taga-Iglesia ni Cristo ito, puro nakakaputi, color Okay. yellow, kaya madali mong mailin. Pero organized ang kuan ninday, ang grupo ninday. Organisado. Opo, VP. Napunay naman. Opo, VP. Okay. Roger, yan Tabi VP again, Karen Ana, this is GB News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. Kinaraman po dyan sa National Rally for Peace na pinag-organisar tabi kan Iglesia ni Cristo. Hindi po mga tugang sa syudad ni Legazpi. Ang susugduban sa niya ito, mga more or less, mga 30,000 daw yan na pwedeng magkatiripon dyan. Okay, bueno. Aramon tadawaan mga dagdag pang istorya. Kasabay po si Joshua Bino. Hello Joshua, good morning. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag pa man niya itong Bareta, dara kaya na mangyaring National Rally for Peace. Digdi sa Sawangan Park, Barangay Dapdap, Legazpi City. Galaw man bulyong kan bihikulo na maabot digdi sa syudad. Kung kaya bilang antisipasyon, kan heavy traffic niya na aldaw, nagkaigwaman ni na work suspension ang Land Transportation Office o LTO District Office ngunyan na aldaw Enero 13, 2025, Lunes. Inidaranganit na kana pagtiripon kan mga katugangan tang nasa miyembro kana Iglesia ni Cristo o INC na matiripon dyan sa nasabi tang lugar ngunyan na aldaw. Dahil ta inibagang opisina kan LTO Legazpi District Office, iyo ang yaan man dyan harani sa Legazpi Boulevard, harani sa may pasisiring sa Sawangan Park, di sa syudad kan Legazpi. Apuera, sa LTO Legazpi District Office, may mga suspension of workman sa nagkatalang LTO offices, partikular na duman sa Masbate. LTO Masbate District Office, LTO Katayngan District Office, as in LTO Ticao Island Satellite Office. Daraman inika na suspension of work sa gabos ng mga government offices sa probinsya kan Masbate. Katakod kan memorandum order na ipinalawas kan sa indama na gobernador. Ini parte kan sa indang kumbaga pakisumaro man sa nasabi ng aktibidad, asin paglalaom kan posibleng mangyaring heavy traffic dahil anta talagang dakol na ang volume kan mga bihikulos na yaon sa mga lugar na gaganapan kaining gigibuhin da na National Rally for Peace, asin ang saro sa tracing mga venue nationwide ining sa Sawangan Park sa Barangay Dapdap, Legazpi City na pinagpreparahan man kan PNP asin mga otoridad para man sa smooth kadalagan kan sabi ng aktibidad kan mga tugang ta na mga miyembros kan Iglesia ni Cristo. Yan tayo bitna dagdag na istorya, Joshua Bino. Aputado tabi Joshua ang Legazpi PNP, kung igwang tagapagtaram baga dyan, singas tagapagtaram dyan.
Carlos Pañer. Oo. Anong kahandaan ninda para dyan, buda pa paano nila i-manage yan? Taon-taon dyan, maski da yung klasingon yan, although may opisina sa iba, baka magkabuhol-buhol ang traffic. Ano ang gari sistema para madaling mamanehar ang flow kan traffic digdi sa mga major roads sa Legazpi City, ha? Yeah, Rosario Tikati. Okay, sige. Alright, Joshua, this is GB. I know you want me. Basta Morning, Henry M. I know you want me. You know I want you. I know you want me. Mga tugangan, mga bareta, masunod na. I know you want me. You know. Makalipas lang kan mga patalastas. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kito, liglig sa puso ko. Madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang nalinibuhan. Sa atong kasuro basta sa pag-asenso. May konkretong mga plano. Asin programa para sa tao. Dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na. Serbisyo ko, ito ang totoo. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 6:01 oras po sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express.
mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Martes, Enero 13, 2025. Headlines kan mga bareta. Launching kan COMELEC checkpoint sa Kabikulan, pinanginutan ni COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa asin ang opisyal kan Philippine National Police. Pagbakuna sa mga aki, ipinagdinumdum kan konsultant kan BRHMC na si Dr. Leslie Ann Moises. Tulong weather system padagos na magdadaranin pag-uran sa Pilipinas sigon sa Pag-asa. 4 katawo nakunkon sa karsel sa pagsuhay sa election gun ban sa primerong aldaw kan implementasyon kini sigon sa Philippine National Police. Sa ibang nasyon, US President Joe Biden tinawan si Pope Francis in Presidential Medal of Freedom with Distinction. Business News, cartel sa karning orig, manok asin gulayon, investigaran kan Quinta Committee kan Kamara de Representantes. Pagtaw ni atensyon sa diabetes sarong manifestasyon din pag-ingat sa lawa sigon sa mga eksperto sa salud sa Kinaban. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungon yan sa lado lokal. Suspendido po ang face-to-face classes sa gabos na level, mapapubliko o pribadong eskwelahan sa probinsya Canalbay ngunya na Enero 13, katakod kang gigibuhon na Iglesia ni Cristo INC National Rally for Peace sa Sawangan Park, Legazpi City. Inot nang ipinaluwas kan abiso, Canalbay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council asan Albay Public Safety and Emergency Management Office kanakaging aldaw. At manungod sa pagsuspendir nin face-to-face classes, alagad kay panipautob ang alternative mode of learning sa mga eskwelahan. Mantang permado ini ni Acting Acting Governor Glenda Ong Bongao. Ang nasabing abiso, piglaoman kan PDRMC na ang kakulanganin mga pampublikong transportasyon dahilan sa aktibidad bilang pag-antisipar sa posibleng epekto kayni. Hinaga di Bongao ang kooperasyon asin pagsabot kan publiko sa nasabing aktibidad. Iba pa niya itong mga bareta ngunyan, mga tugang pinanginutan po ni COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa ang ceremonial launching kan checkpoint sa Bicol Region kasabay kan opisyal na pagpon kasuhapon kan election period asin pagpautob kan gunban para sa 2025 national and local elections. Kasabay kan opisyal sinda PRO 5 Director Police Brigadier General Andre Dizon asin Police Brigadier General Jose Ricky Lanyog kan 903rd Infantry Brigade kan Philippine Army. Katuyan kan seremonya na ibuso lang impormasyon asin pagsiguro kan pasiorden sa panahon kan election period. Ang COMELEC checkpoints ibubugtak sa mga strategic na lugar sa rehiyon para mapugulan ng illegal na aktibidad sa palibot. Sa Facebook post kan PNP Bicol, sinabi ni Dizon na ipapotob ang operasyon na may pagalang sa diretsos kan kada saro para may pautob ang preventive measure laban sa anuman na pagbalgar sa liyes asin malikayan ang anuman na election-related violence. Mientras tanto, aramon ta daw po ang mga dagdag na report hali po dyan sa luwas dahilan sa sigidong pag-uuran padagos na naglalala ang sitwasyon kan Maharlika Highway sa Tercer Distrito kan Albay. Detalye kan bareta kay Jimmy Nasalita. Dahilan sa sigidong uran, mas lalong naglalala ang kamugtakan kan mga lubak na tinampo digli sa 3rd District po digli sa Ginubatan, pasiring sa Ligaw, Uwas, narararo mo na ang kalot sa tinampo kung sainan mga ipinatong na asfalto, nagsasadiri ng mag-urubla sa orihinal na konkretong tinampo, apira sa nagrabar pa ini, kanday na nintunong nabagsak kan uran. Iguan na kaining request kung matatandaan si Congressman Fernando Didi Cabredo sa DPWH Regional Office kay Regional Director Virgilio Eduarte na habang naghahalat kan formal rehabilitation kan Maharlika Highway kung pwede tarapal-tapala ng unat
temporaryo ang mga kalot ni na asfalto para maibitaran ang mga posibleng aberya o problema. Nag-asigurar man ang DPWH Regional Director na maaksyon sa problemang ini ang nakakaulang kan aksyon kan DPWH iyo ang duro-diretso o kaya sigidong pag-uran. Sa ngunyan abiso lang sa mga biyaheros, mga tsuper asin mga motorista, mag-ingat lang sa pag-agi-digdi sa mga tinampo sa 3rd District sa pagsabing marauto na talaga ang kamugtakan kan tinampo digdi sa ibang area kan 3rd Distrito kan Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Pabakunahan ang mga aki para malikayaan ang malalang epekto kang ano manahelang. Ina ni pinagdirumdom sa programang Radio Klinika kan DCGB ni Dr. Leslie Moises, sarong pediatric neonatologist asin konsultant sa BRHMC, kung saan sa iyang ipinaliwanag na ang kada aki ang dapat na kumpleto sa saindang childhood immunization para mapababa ang tsansa na tamaan inhelang o in kaso tamaan man. Bako malala ang magiging sitwasyon kay ni. Sinabi ni Dr. Moises na ang mga umboy na may edad na 6 na simana o saro may kabangang bulan dapat na mapabakunahan na nin BCG asin susundan kan pentavalent vaccine na libreng pigatao sa mga barangay health centers, city asin municipal health offices. Tinawanin do ni Dr. Moises na normal ang pagkakaigwan ng reaksyon sa lawas kan mga aki. Makalihis na bakunahan ang mga ini. Kung kaya wala din dapat na ikahadit ang mga magurang sa pagkasabing ang mga bakuna ang pinag-adalan asin na patunayan kan mga eksperto na salbado asin epektibo. Yung mga vaccines po natin, very important na mapabakunahan po natin yung mga babies natin and then mga older children. Kung may na-miss man po silang vaccine, mag-catch up po. Meron po sa health centers. So wala pong reason para hindi po makapagpakuna si baby. So very important po para ma-prevent natin yung mga common childhood diseases para maging healthy na lumaki si baby. Tingog ni Dr. Leslie Ann Moises, sarong pediatric neonatologist asin consultant sa BRHMC. Mientras tanto, may dagdag man na report hali sa luwas kasabay si Karen Ala. Tighalat naman sa Nakan Schools Division Office Albay ang pag-abot ng mga materyales pangan makaamana ng temporary learning shelter sa mga eskwelahan sa probinsya na nagkadaranyaran kan pagbagyong Christine. Sigun kay Alvin Cruz ang SPO Albay PRRN Coordinator, nakapagbalasinggan ng mga construction supply araw kan mga GI sheets o kisame, mga marine plywood asin semento para sa construction kaining temporary learning shelters unit sa mga piling eskwelahan kang probinsya ng Albay. Halagad sa ngunyan, tigahalat paninda ang delivery kaini ngani kung posibleng umabot ng na bulan, makapagpuuna sa pagkonstruir kan nasabing learning shelter. Tutug pa kay Kul, ang sa indang na piling na eskwelahan na tutugdukan kaining TLS, iyo ang mga eskwelahan gikan sa tertiary distrito. Hali ini sa munisipyo kan Uwas, Libon, asin Pulanggi na magigirumduman na nagulting marhay kan pagbagyong Christine. Ang pagpatukdo ka ining temporary learning shelter sa eskwelahan kan mga nasabing munisipyo, hali sa cash assistance na pinababa kan gobyerno provincial kan Albay sa mga munisipyo asin schools divisions office kan probinsya kung sa inang FDO Albay nakaresibin ng 1.5 million para sa pagpagido ng mga learning shelters. Karen Ala, DCGB News. Shoreline easterlies as in northeast monsoon o amihan ang tulong weather system na padagos na makaapekto sa nasyon. Sigon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, ang pagbiyo kan mainit as in malipot na paros o shoreline, nagdadara din warak-warak na pag-uuran as in isolated thunderstorms sa Bicol Region, Mimaropa, Mindoro, Marinduque, Romblon as in Palawan, Eastern Visayas in Quezon Province. Ang easterlies, mga paros hali sa sirangan na nag-agi sa kadagatan kan Pasifiko na nagdadara rin maalingahot asin mainit na panahon na piglaoman na makaapekto sa mga rehiyon kan Caraga, Davao, Sarangani asin South Cotabato kung saan mamatian ang mga panganuron o na may mga panganuron na kalangit noon.
magdadaramanin isolated na pag-uran o thunderstorms ang mamatian sa ibang parte kan Visayas and Mindanao sa laog ng 24 oras. Mientras tanto, mientras na ang amihan, iyo ang padagos na makaapekto sa Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, asin Aurora, asin iba pang parte kan Luzon, kung saan lauman ang medyo mapanganoron sa good na mapanganoron na kalangit noon. Dagdag na report sa lado lokal, kasabay si Al Armario. Programa asin mga proyekto andarakan APG team asenso para sa gabos bako tapik-tapik sa mga barangay sa Legazpi City. Ni Liga President Desiam Ismael sa sayang mensahe dan kasood mga basic na problema sa barangay an sayang target na marisolbiran lalo na an manungod sa salud. Bilang sarong registered nurse, gusto niya may maray na serbisyo ang gobyerno lokal pag-abot sa serbisyong pansalud. Ang City Hospital may nalokar ng 100 million anak ko Bicol. Kaya dakulang bagay ini para sa Legazpi City. May budget naman sa kuryente, patubig, pumping stations, asin iba pa na pigatabangan ninda ni Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. Sigon kay Ismael, dahil na uso ang buladas asin tapik-tapik ngunyan ang tunay na serbisyo dapat may resibo. Alarmario, DCTV. Arestado kan mga autoridad ang apat na individual nagkaperang oras matapos ipautob ang gun ban kasabay kan pagpon kan election period. Sigon kay PNP Chief General Romel Francisco Marbil na nagkapera sa mga nakumpiskar na armas iyon mga pistola asin haralabang badil. Nadakupman sa mga inian sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Region 12, 6 asin 3. Tinawanin doon kan PNP Chief na babawion o sususpenderon nindan license to own and possess firearms kan mga violators asin magibusinan nin polisiya kung nagkaperang taon na daitutugutan na magsukbit din armas ang mga masuhay sa direktiba. Dagdag na bareta sa lado lokal, Joshua Bino nasa linya. Poco mas o menos 2,000 naman iba-ibang klase ng mga bihikulo asin nasa 30,000 na individual o mga partisipantes ang maabot digdi sa Legazpi City katakod kay ning National Rally for Peace kan Iglesia ni Cristo o INC nagigibuhon man digdi sa Sawangan Park, Barangay Dapdap, Legazpi City. Sigon ini kay Police Captain Hermel Napili Jr. ang Chief Operations Officer kan Legazpi City PNP sa pagitaguron sa kan DCGB niya sa iya ngunyan mismong pagkaaga. Sigun kaya napili, puspusan ang pinagibo nindang preparasyon. Tangan din magagurubot ang bulos ng trapiko dahilan sa 2,000 na mga bihikulo unexpected mag-abot digdi sa syudad. Sigun kaya napili, katakod kan mga koordinasyon kan nasabi ng aktibidad. Nasa poco mas o menos 3 beses man sindang nagkaigwa ng coordination meeting. Asin ang nabilog na paghuroronan, wara nin mangyaring close road, asin wara man nin mangyaring traffic rerouting para sa mga bihikulos na pasistema ang parking kan mga bihikulo na maabot para sa nasabi ng National Rally for Peace. Ang parking ninda left side parking sa kalabaan kay ning Boulevard dyan sa barangay Puro, sundo na ini sa Lamba, Camellia, asin digdi sa tinampong Bagong Gibo, pasisiring sa barangay Maslog. Tangani masiguro ang smooth na dalagan kan aktibidad nasa 400 labi na mga kapulisan ang idineploy ngunya na aldaw magpon kasubagong alas 4 an maagahon kasabay na ang deployment ng mga pulis hali sa Police Regional Office 5 o PRO 5. Ngunya nariparo na may mga bihikulo nakaparking sa Rizal Street, partikular na ining sa may pasisiring sa Barangay Bonot asin digdi sa Kabangan sa syudad kana Legazpi. Sigun kay Police Captain na napili kasabutan ninda ini dahilan ka posibleng may ibang mga driver na daiman kabisado ang satoy
kaluyang lugar digdi sa syudad kan Legazpi dahilan ta region-wide ining nasabi ng aktibidad. Kung kaya ngunyan, ang pinagigibo kan mga members kan na kapulisan naglilibot digdi sa Rizal Street balik-balik tangani nang mapakiron na itong mga driver na maglipat sila duman sa designated parking area, partikular na nga sa Boulevard, Lamba, Camellia going to Maslog, left side parking sana. Sigun kay napili, mariman napapakiro na ibang mga driver dahil tasusog sa napagkasundoan, duman sa dapat sa designated parking area, tangali ng malikayan man ang pagkakarubot ng bulos ng trapiko, lalo na digdi sa main highway, Rizal Street, sa syudad kan Legazpi. Ngunyan, mapuno ng aktibidad, alas 8 ang pagkaaga, asin na duro-diretso na ni, sundo taod-taod na hapon, asin daymon mapundo ang deployment kan mga kapulisan para sa maray na dalagan kanasabing aktibidad. Yan BPN sumada kan pakipaguron sa Legazpi PNP, Joshua Bino, DCGB. Target na palawigon kan DSWD ang programa kaining walang gutom kitchen sa mga probinsyang ngunya na taon. Sigon kay Social Welfare Undersecretary Edo Punay na susog sa direktiba ni Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, plano nindang pahiwason ang food bank sa mga mapapangaranan na probinsya. Ipaprioridad kay niyan mga lugar na may halangkaw na poverty incidents, partikular na ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Mga probinsya kang Leyte, in Samar, as in Bicol Region. Resulta kan Social Weather Station Survey na pinaluwas kan Oktubre 22, 9% kan mga Pinoy ang nagasapanin involuntary hunger. Pinakahalangkaw gikan sa natadang 30.7% figure kan kakusugan kan pandemya. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, digitalization kan mga transaksyon sa lokal na gobyerno kang malilipot, pupunan ngunyan. Detalye kang report kay Jomar Bien. Magpupuunan ko dyan aldaw ang plano kan lokal na gobyerno kan malilipot na digitalize na ang mga transaksyon sa LGU. Initangani na maiwasan na itong mga mahabang o haralabao na pila kan mga may transaksyon, partikularmente ang inisyal na ipapautob iyo ang digitalization kan paghahagad nin mga ayuda arog kan medical as in burial assistance sa ipinaluwas na impormasyon kan lokal na gobyerno kan malilipot sa indang sinabi ng ngunyan puun ngunyan na Lunes ang pagkuha kan medical as in burial assistance dahil na kinakaipuan pang magpila duman sa mayor's office kundi kinakaipuan na sana ka na mga maghahagad na mag-login sa www.malilipot.gov.ph tangani maproseso ang sa indang mga kaagadan apwera kan medical and burial assistance isusunod naman kan LGU Malilipot ang digitalization kan mga transaksyon sa pagkuha ng mayor's permit, business permit, tricycle, padyak, special permit, payment kan mga lokal na mga buwis, pati naman ang iba pang mga serbisyo. Yan ang report. Joe Marbian, DCGB. Alas 6:20, 6:20 na, oras mga tugang sa Pilipinas. Magbabalik po ang mga darakulang bareta, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Pangarap ay umangat pero minsan ay salungat. Sa barangay nagtutulungan at may taglay na kabayanihan. Kabayani kita sa Ginebra. Ikaw ang inspirasyon. Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Sa tapang nyo, mas ganado ako. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayani ka. Kabayani kita. Luzon, Visayas at Mindanao. Never say die, isigaw. Kabayani kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Pre,
Makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Konsi JP Lee, handang magserbi. Konsi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Konsi JP Lee, handang magserbi. Konsi JP Lee, handang magserbi. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa Lado Nacional, alas 6:22 na po nin pag-aaga. Mauot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ngunyan na 2025 para sa mga Pilipino ang mangibabaw ang pagiging disiplinado, may pagpapahalaga sa kultura asin pagkamuot sa nasyon. Masayang simanal na vlog, tinukal kang Presidente ang nakaugalian kan mga Pinoy na pigtalaan ni New Year's resolution asin maawot kay ni naisabay man kan mga Pinoy Filipino sa sendang New Year's resolution ang pagkakaiguan ng disiplina sa gabos na aspeto pon sa diri sagod sa luwas asin sa kapwa. Isabay man sigon sa iya kan lambang saro ang pagkakaiguan ng disiplina sa pangsalod, disiplina sa pagkaon, pagkaputin kwarta, pagtipon in savings, disiplina sa oras sa gadget, disiplina sa pagmarites, asin ang pagtaram, pagtapok nin basura, asin dai maging pasaway sa tinampo. Tinamanin doon na ang bagong Pilipino, iyo ang disiplinado. Disiplinado sa diri, disiplinado sa sadiring harong, asin disiplinado sa tinampo, dagdag pa ni PBBM. Sinabi ni Marcos Jr. na sa iyang New Year's resolution, iyo ang mas maging disiplinado, mas atamanon ang salud asin iwasan ang na magkahilang dahil sa dakol na mga trabaho. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa luwaskan Pilipinas. Nakipagdialogo po si Presidente o si US President Joe Biden kay Pope Francis asin tinauan ang Santo Papa nin Presidential Medal of Freedom with Distinction, ang pinakahalangkaw na civilian honor kang nasyon sigon sa White House. Inang primerong pagkakataon sa loob kan sayang 4 na taon na termino na itinaon ni Biden sa medalya na may distinction, ang Presidential Medal of Freedom, pigatao sa mga individual na may kakaibang kontribusyon sa prosperity, values as in security kan Estados Unidos, world peace as in iba pang mahalagang pangsosyedad, pampubliko o pribadong espersos. Inot nang itinaon ni Biden ang Presidential Medal of Freedom kay dating Secretary of State na si Hillary Clinton, Chief Jose Andres asin conservationist na si Jane Goodall asin iba pa. Sinabi kan White House na nagipaghuron si Biden kay Pope Francis sa telepono asin ipinahayag ang sayang sobrang panghinayang na dain niya na bisita ang Roma asin Vatican. Business News. Iimbestigaran na kan Quinta Committee kan Kamara de Representantes ang pigasabing cartel sa kaning orig, manok asin gulayon. Sigon kay Quinta Committee Chairman Joey Salceda, gigibohon ninda ini sa pagbalik kan sesyon kang Kongreso ngunyan na semana.
Sa datos kan Food and Agriculture Organization, sinabi kang kongresista na nasa 427 sagkod $500 sana ang kada metriko tonelada ninbaga sa global market. Kaya dapat na 34 sagkod 36 pesos sana ang pabakal sa kada kilo kay ni. Kumbinsido man sa Salceda na saro sa mga panginot na kausa kan pagitaas kan presyo nin bagas, iyan overpricing kan mga supermarket na minapakol sa 70 pesos kada kilo. Health news, mga tugang, hali po dyan sa news base kan DCGB. Ang pagtaunin atensyon sa diabetes, saro daw ng manifestasyon din pag-iingat sa lawas, sigon sa mga eksperto sa kinaban. Detalye kaan kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang pagpreventar asin pagmanihar kan komplikasyon ng diabetes, iyon jabi para mantinidong baskog o healthy. Ang bagay din ang tinawanin doon ka mga health experts sa kinaban, kasabay kang pagkataunin doon na ang pagtaunin ng atensyon sa diabetes, sarong manifestasyon kan makusog na salud. Kaya hindi bang sinabi na kasabay kini pigpapaluas kan World Health Organization o WHO ang mga dapat natawan ng atensyon kan sarong personang may diabetes asin ini doon mga minasunod magpa-regular eye asin food check-up asin magipag-coordinar sa healthcare team para mamanihar ang blood pressure, blood sugar asin protehiran, ang puso asin bato o kidney. Health News from News Base, Mardila, Dainiba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, nasa linyaman ang Pag-asa, kasabay si Ariel Samudyo sa Kamugtakan, Kampanahon. Maray na aga po. Dagos po na nakakaapekto ang shear line dito po sa Southern Luzon, pati naman sa eastern section kang Visayas. Sa northeast monsoon ang nakakaapekto man po sa ibang parte kang Luzon. Dahil sa shear line, ang Kabikulan, padagos man na makakaiguan ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uran, asin mga pulong-pulong pagkilat pagdaguldol. Kung sa imposible pa man ng mga pagbaha o pag-uo ng daga dahil naman sa mga katamtaman na kuminsan may makusog na pag-uran. Iguam na kabinderang gale warning sa mga kadagatan kang Camarines Norte, Northern Coast kang Camarines Sur, pati naman sa Northern asin Eastern Coast kang Catanduanes, asin sa Eastern Coast kang Albay, pati naman sa Eastern Coast kang Sorsogon. Kung kaya pinapatanidan ng mga nagagamit ng mga saralitas sa sakyang pandagat na iwasan na muna magpalaot sa mga nasambit na kadagatan. Ang tinatayang agwat kang temperatura ngunyan sa maghapon, 23 hanggang 28 ang taas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:11 nin aga, masulno pa dyan alas 5:37 nin hapon. Alididi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudyo. Mga tugang, iyang pang kabilugan kan mga drakulang bareta sa news base kan DCGB. Sinurat dyan in the News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran sa Angel Mostaza. Siringman sa report kan Mega Force Patrol, kariban niya to hali dyan sa luwas. Sendong na dangog kan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Diday ko, diday ko, diday ko. Sa Albay,
Sa tuyang bistuho na siya, sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pagmakulog siya sa probinsyang Albay, ngunyan sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Tiday ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo, maging sa salud, seniors, women's at youths. Abay mahal ko yung sigdiday ko. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Alright, sige, sandali lang po. Yan. Basta Morning, Henry M. Balik kita mga tugang sa programa alas 6:35 po nin pagkaaga. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom ni alak o pagkaon po nin taba.
Tapos ang kaugmahan kung di ka mo magbabago asin tanganing mo mga tay kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver-Aid. Liver-Aid Silimarin Capsule. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver-Aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver-Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver-Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver-Aid Silimarin Capsule. Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver-Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Si Henry Maceda sa Morning. Hear it! Bueno, sige. O para po duman sa mga kamamatapasa na, adi, na mga parantabay ta, baka po kamo makigkig dyan sa mga nagkaparatabing mayor na tinampo sa siyudad ni Legazpi. Naging parking area po yan ngunyan. Kan kadakul-dakul na mga buses, no? Sa kalabaan kang Rizal Street, buda dyan sa may sentro kan Legazpi, pasiring po duman sa may likod na parte, sa tangani na tawan po nin pagkakataon ang mga miyembro kang INC o Iglesia ni Cristo, mga tugang na gibuhon ang sa indang peace rally ngunyan pong aldaw, ano? Alas 8 nin aga mapuon po ang National Rally for Peace, no? Kan Iglesia ni Cristo. Sabi gari nationwide din ibo na may nagkaperang parte sa Bicol region, mga tugang na gigibuhon an siring na bagay. Kasubago sa interview ni Karen sa nagkaperang miyembro kan INC, yan po mga tugang sa Sawangan Park, ha? Tadyan gigibuhon tabi ang venue kan sa indang rally, no? Sa inda pong National Rally for Peace, no? Tabi ang katuyuhan daw kaya iyon magkaigwa ki unidad pagkasararo asin magkaigwa ki pagkakasinarabutan. May kinaraman po sa magulong sitwasyon mga tugang sa tuyang nasyon. Mas maray da tabi natawanan nin pagkakataon mga tugang an katuninungan. Kaya ang sendang prayer rally ngunyan gigibon tabi dyan sa Sawangan Park sa Legazpi City. Maski mauran yan, mauran, halos gabos tabi mga tugang dakol na mga tao ang mapartisipar dyan. Estimated na tabi mga bala sobra 2,000 na mga bihikulo. Bala nga ni, ngunyan pong aldaw, suspendido po ang klase mga tugang sa buong Albay. Di man suspendido ang klase. Ang suspender sana, so face-to-face classes lang, ha? Pero sa ibang learning modalities na pwedeng gibuhong kan mga teachers, magpapadagos po yan, ha? Kaya, kita na mga yaonig sa sentro kan Legazpi, taon-taon pag nagluluwasan yan, dakol na mga tao dyan po ang satuyang masasabat tabi sa palibot, and iyan po ang aktibidad ngunyan. Pero sa opisina tabi, so paglaog mga tugang sa opisina, nasa discretion yan kan sa tuya tabi na mga opisyal, no? And ang sinuspender sana so trabaho dahil so klase, so face-to-face classes lang, ano? So face-to-face classes susog mga tugang duman sa naging direktiba ni Acting Governor Albay, Acting Governor Glenda Bungao, na dapat daw para maiwasan mga tugang an pagkakabuhol-buhol kan traffic sa palibot, mas maray tabi na bisuspender ang klase, no? Ang ini po ang face-to-face suspension kan face-to-face classes kasabay po ang alternative work arrangement, no?
alternative work arrangement sa mga nasa gobyerno, buda tabi sa mga nasa pribado. Dahilan daw ini sa pinagtutubudan na posibleng pagkulang mga tugang kan mga public transportation. Anticipated scarcity of public transportation, mga public utility vehicle o public utility jeepneys na may connection tabi sa Iglesia ni Cristo National Rally for Peace na gigibuhon tabi ngunya na aldaw alas 8 din aga dyan po mga tugang sa Sawangan Park. Base duman sa orden kan sa tuya tabi na gobernador, ang mga eskwelahan dapat pwede na mag-adapt ng pigapon na alternative learning modalities. Face-to-face classes shall resume on January 14 sa aga tabi. Tapos ang mga empleyado databi na maapektaran kan transportation disruptions pwede man natugutan na sinda mag-work from home from January 13. Asin po ini nasa discretion kan sa indang mga employer. Management asin po head of office. Yan tabi mga tugang ang ilinuwas na advisory na actually kan sa kasapon pa ini anticipated ini para po mga tugang maiwasan ang buhol-buhol kan trafiko digdi po mga tugang sa satuya na palibot. So ngunyan, kasubago panganing before 5, ang paligda ko sa DCGB, kuha na yan, halos yao na dyan, nakaparada po sa Rizal Street. And expected ngunyan na maliwanag na, mas nakul na tabi na mga auto ang nakaparak, nag-okupar tabi kang right side, tabi kang National, kang Rizal Street, para tawan kipagkakataon mga tugang ang pagparada kan sa tuya na mga kababayan. Didi po sa hali yan sa ibang parte kan Bicol region. Okay? So, may pinurubad sa kuya si EBP Glenn bilang kapitan kan Dapdap, aram niya ini. So, madali lang pasadahan ko po ini na area na ini sandali ining pinurubad sa ko ni EBP Glenn Barcelon, kapitan kan Dapdap Legazpi City ang kwantabi ang mga madali lang tasabuton hospital. Alright, okay, so may mga designated parking areas tabi palibot ini mga tugang dyan sa Tansawangan bagay. Yan napalibot kan Sawangan Park, tabi. Kwan yan. May pwedeng itugutan ang parking dyan. Will sabihon, hali po digdi sa Rizal Street. Pasiring po dyan sa may sentro kan Legazpi. Buda tabi digdi sa may pasiring sa Bunot area. Yan tabi ang designado ng mga parking areas. Tinugutan yan kan sa tuyang mga otoridad, buda kan lokal na gobyerno. Siyempre, bago sila kan magibo, igwa tabi mga tugang iyang kimagkanigong permiso na inaram kan lokal na gobyerno. Okay? I mean, pinagtugutan kan lokal na gobyerno. Okay? So yan palan, tabi. Yan ang gusto niya tong uliton lang na informasyon para po sa Indogabos na baka may mga lakawon taon-taon, may mga appointment taon-taon na importante, dahil po na timingan nindo na ngayon nagluluwasan sa mga auto, relax lang. Relax na. Ngunit man sana pong aldaw, ang siring na bagay. Okay, good morning. Sabi ni Dr. Alan, baka po may mag-inquire po. Ang Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory Blood Center ay bukas at may pasok po today to cater the blood donors natin. Ulitong magayon ini na text ni Dr. Alan. Magayon po ini na sa iyang text ngunyan. Si Dr. Alan Lucanyas, iyo pang designado na pamayo mga tugang kan Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory. Piparam po niya na bukas po ang saindang blood bank.
Ngunya na aldaw, buda may laog tabi isinda, para po mga tugang akuon an mga persona na gusto tabi na magdonar nindugo. Yan, ha? So mga gusto tabi na magdonar mga tugang nindugo, tabi, pumasiring lang kamo dyan sa compound kan BRHMC, no? Hanapon nindo dyan sa opisina kan Bicol, South Luzon, National Reference Laboratory. Tapos magpa-assess kamo, pwede po kamo dyan, mga tugang kan, ano yan, ha? Magpasalamat tabi. Ay magpasalamat. Magdonar tabi nindugo para po sa satuya na mga kababayan. Okay? O sige. De bueno. Salamat pala na sa mga greetings tabi kaswapon. Dahil man ako nag-iro-iro sa arong kaswapon, ang ginibo ko sa na Junior, magparasimbag kan mga greetings. Magayunon pala magparasimbag sana. Salamaton pong maray. Tabi sa Indogabos, sa mga nag-post sa FB, sa mga nag-greet tabi sa post kan DCGB social media niya mo, buda sa mga iba pa na nag-text. Thank you po sa indong birthday greetings. Yan. Sa mga nagpadara, inaasahan ko po na masunod pa. Dahil mata, nagduman sa kaswapon, bago sa kaso, nagduman sa kuya si Kwan, si Teacher Ophel, kaswapon, basta maura noon, may burbit-bit na sutanghon. Buda iba pa, tabi. Birthday mo nga salamaton tabi, Teacher Ophel, buda. Tapos sige sa DCGB, nag-aapod sa kuya, tamay padarada ang cake si Ninong Romitan. Yan, salamat tabi dyan sa LCC. Paano? Siyempre, inaanak baga. Yan. Okay, salamat. Good morning tabi kay Tokayong Henry. Ayan, Tokayo. Maray na hapon tabi, maray na aga tabi sa imo tabi para sa greetings. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, sir. Nag-greet kayo mas pag-bati. Ano? Nag-greet ka pag-bati. Ako sa iling ko, yan na hapon ito maapod. Yan na hapon gayon. Gano'n nakaka-develop na kamakimaray na oron-oron. Dek ka magbalis siya. Dek ka magbalis siya. Good morning, Hen. Dek ka magbalis siya. Sige, salamat. Sarawayon ini na. Good morning kay Risa Andes. Ang sa tuyang amiga dyan sa insurance, mga car insurance. Salamat tabi, Ate Risa. Yan, okay. Taod mga tugang, may pangapudan kita dyan sa Banwang Daraga. Ikaw kitang pangapudan tabi dyan sa Daraga Albay. Grabe ang reklamo sa basura dyan. Hello? Hello. Yes? Kuya Noe. Yes, sir. Happy birthday, tabi. Ay, salamat po. Hindi ko malingawan yan. Yung anong pinaka-ano ko, sabi ko niya ko, nung New Year, maski pa ko mo pa-birthday, gusto ko magpa-share sa pagsidiri mo. Dahil man pwedeng nahiling na dadagod ko sa nabusis mo sa programa mo sa PQ mo, baby. Tapos dahil taga lamang makumusta pag sa mga araw na okasyon. Iba ka man, adi. Pizza uno pa sa namagrit na. Iba ka man talaga, adi. Happy New Year, maski late na biwati ta ka. Happy New Year, Magilaray. Salamat po. Salamat. And then, belated happy birthday. Yes. Okay. Salamat. Pag-shoutout na lang kami din sa Ugo, Donsol. Iya po. Good morning dyan sa Indo. Salamat po. Okay, thank you. Alright, yan na. Okay. Sir, ano na? Pakiparamdumatabi sa mga mahaba sa Legazpi, nadakol na sakyan latuson ta ka. Alat ko na may nagpasalamat sa ko. Madali lang hindi. Good morning. Thank you DCGB na nasolusyonan po sa problema sa Agihan Digdi sa gilid kantinan po sa Sarong Subdivision sa Legazpi. Parte dyan po sa Camellia Homes, Legazpi. Nahali na po sa tinarapok na ginatos na lapang bunay sa mga naglinig na nakasakop sa barangay. Salamat po. Saka sa mga naglumotor, luway-luway po kita sa pag-drive. Taso na iling ko kan January 9, grabe so nangyari sa barangay Mayon Daraga and Mario Road. Binangga kan motor so kasabatan na ban, kaya ingat po kamo pirmi. Okay, sige po, salamat. All right. Ito.
Tod tabi, papasadahan tang issue dyan mga tugang sa Daraga Albay. May pinaabot sa kong reklamo digdi. Igwa tabing sarong lugar dyan sa Daraga, nagrabe tabi ang tambak nin basura. Grabe mga tugang ang tambak nin basura dyan po sa barangay. Sabi kang nakapaabot sa muya, inida po dyan sa Purok 3, Purok 3 Balaguer, Barangay Market Site. Di ko alam kung anong sistema kang scheme kang garbage collection dyan po sa Daraga. Papapasadahan ko po ini na pigpaabutin ng reklamo. Actually, inot kayo ng riniklamuhan ang samuya tabing Chief of Reporters, si Jimmy. Salita. Ngunyan, pig-browse ko sa kuya na mga kasuhapon, sa kuya tabi na mga messages. Pasensya na kamo kung nagme-message kamo sa messenger. Paminsan, bakot paminsan, most of the time, di ko po nagkakabarasa ang kibasta-basta. Ang pinakamadali po nindong gibuhon, iyo po ang mag-text po sa sakuyang numero na 0966-203-0034. Buda tabi sa 0928-777-5548. Ha? Base digdi sa pinaabot sa kuya na reklamo, perang simana na tabi na dain na hahakot ang basura dyan. Di ko aram kung nahakot ka sa hapon. Pero mas maray tabi na ma-double check ta ini. Ngunyan na aga, diba pahiling ko tabi dyan sa samuya na mga pag-iriba. Kaya pasensya na po ining konta nag-message sa kuya sa messenger kan Sabado pa pala nabanggi ini. Di ko po masyadong nailing. Pero may pinuruwad man sa ko si Jimmy na concern tabi dyan sa lugar na iyan. Di ko sabiyon, kami ni Jimmy so pinadaran kireklamo kan sa tuya na paraan tabay, may kinaraman po sa problema sa basura dyan sa lugar na iyan. Tama ka, Henry. Grabing basura sa Daraga. Buda baha dyan sa may baha. Sa likod gayon ini bata mabata ang tubig. Sorry po sa mga nagpapamahaw. Dahil na si kaso kan Pasko pa ang turugon ang Daraga ang illegal parking. Grabe. Iyo po, ipahiling ko ini kay Karen tabi. Hapot ko lang kung may biyahe jeep. Ang igo pong biyahe, ang Daraga Legazpi tabi. Ha? Kaya, pasensya na po So, kaya ngunyan tabing aldaw, ipapahiling tatabi na kay Karen, mailing dyan sumubil, kung ano ang sitwasyon na dyan. Nangangalas ako, kung na dyan sa sentro lugod, dyan mga tugang nagkaigwa kidakulon, dyan lugoday na mamanihar ang basura. Nyarang mas nabaga ang basura, nagbabata. Diba? Pag nahaloy. Pasensya na po kamo So mga namamahaw dyan, kasuhapon, taday man akong gibo, mala nga ni, padurodon, garoday ka magibo, taday ka masugo maglabata birthday. Pigbihiling ko sa mga chat sa kuya. Igo palangan, ngunya si Jimmy man, may pinuruad man sa kuya tabi na concerns regarding yan. Kaya, sana po, taon-taon pagduman kan mga pag-iriba baka lamang wara na, baka po mahakot na. Anong pagigibukan? Ano nga na po kaiyan? Mendro, Municipal Environment and Natural Resources Office. Yan. Iyan tabi, iling muna. Pinasyara na palan kahapon ni Jimmy. May mga interview ako. Sige, yan ang alas 8 galing. Thank you, Jimmy. Kapos na kita oras. Dinuman na pala ni Jimmy. Imagine si Jimmy nakaabot sa Daraga. Diba? Dinuman na pala ni Jimmy. Igwada tabi siya. Gusto sabihin tabi, Jim, pareho mangyari ang sitwasyon. Dahil maninda na hakot, magpon kang pinaabot sa tuya ini kang. Ako na-receive ko sa messenger, alas banggi, pala nag-chat sa ko, bangging maalas 8. So, saro sa residentes dyan, try na tabi sinda, nangingiturog. Nangiturog ka kaiyan. Mangiturog ka kaiyan, tabi na sitwasyon na iyan. Sige po, taod ha. Dahil pa, sana po, pagliwanag, matawan tabi ni Doki prioridad iyan sa mga in-charge tabi dyan sa garbage collection, mga tugang sa basura sa Daraga, ngani na
Di ka talaga mamotokaw, lalo pag makarao na. Ay, naku, maringani po, takulang ang langaw. Baby, when I met you, there was peace untold. I said I'd to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako sa 7:30 lang sa programa nga hapot sa DCGB. Salamat kan sa inyong pagantabay. Happy birthday po sa gabos na may mga birthday ngunyan. Siring man po so, tabay nag-aapod. Importante ini. Mga birthday celebrants natin. Pag-text na lang po. Totoo naman, ha? Hello, good morning. Yes, sir. Belated happy birthday. Ay, salamat po. Salamat. Ay, salamat po, sir. Basta. Pila ka na po. Ano po? Pila na. 49. Ay, bata mo ko mag-ulok. Baka magkaabog kita ng mikropono. Okay. Sige po, belated happy birthday lang. Yes, sir. Salamat po. Salamat. Kuha na po ako. Sa totoo yun, 55 na po ako. 55 anyos na yun. 5 years pa yun. Ma-enjoy na ako kan 20% discount. Yeah. 55th birthday ko po kaso hapon. Sige po. Henry, digdi sa banyag last year pa, tulong si Manang hindi nakukuko tambak na digdi sa harong nya baga. Sige po, uran tambak na ang likod mi. Kumusta po so namok yan? Baka kaya may mga rason yan kung nata day nagkukolekta. Dapat baga no collection, no segregation yan. Pero ilingon tatabi taon ha. Baka may makahurong kita tabi dyan sa Menro Daraga. May kinaraman mo sa strategic and garbage collection. Good morning, Henry. Tama po yan na pigtukan mo. Ligdi po sa inutan misa na grabe talaga ang sitwasyon kayan. Okay. Sige, salamat. Ano ito, ha? Dahil ka magkandidato at very effective kayo sa broadcasting and info being an average man. Be an institution DCGB. Salamat. Bin institution DCGB. Sabi. Salamat po. Goodbye. Marinaga po sa Indogabos. Bareta alas 7. Susunod na. Smile always!